Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Matäus 6, Varsch 21. Dee sajcht: Wiels wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen. Wan wie de jeistliche Jeschichten met wieda betrachten, dan, wan et bloos eene Jeschicht es, om äwa notodenkjen, denkj ekj aun een tweedet Poa Lied, waut opp Enj von äare Läwensreis wia. Doch äa Schrett, dee wia gaunz aundasch. Dee wia gaunz leicht un see hauden nuscht nich met. Un daut baste, waut see hauden, daut schmeeten see jieren opp dän Prellklompen, wan hee doa biesied wajch wia. Gaunz onen Twiewlen un onen Beduaren. Äare Uagen, dee wieren met een Iewa, waut see erwoaten deeden, waut doa hinja de Puat wia von de groote Perlen. Soo dise Puat jinkj op, un gaunz voll Freiden stunden see doa dan bie ons, wua an eefach wort welkom jeheeten no Hus. Von wesse Menschen, woone an noch never jeseenen hauden, woone see uk nich kjanden. Un an wort von een poa Menschen bejreest, un see säden, daut see äare baste Frind wieren. Un dan säden dise Lied: Wie haben junt doch kjeenmol jeseenen, wäa sie jie äwahaupt? Un dan säden see, daut see wieren von een Launt wiet auf, von een sea oamet Launt. Oba daut doa een poa Menschen jewast wieren, woone an daut Evangelium hauden metjedeelt, un an hauden kunt fa Christus jewennen. Un met volle Freiden, volle Empie, daut see mol hauden daut kjliene bät Jelt, waut see hauden toopjekjräajen, hauden to eene Mission jejäft, wua see sest hauden aundre Dinja wullt von kjeepen, oba see hauden daut to de Mission jejäft. Un doaderch wieren hia soo Seelen jerat worden. Matäus 25, Varsch 23 sajcht: Sien Har säd to am: Du hast goot jedonen, du gooda un trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Harn met. Soo de Froag es, woo väl doonen du un ekj, daut opp de gaunze Welt kjennen vondoag dän Dach noch emma Seelen jerat woaren? Wie kjennen finanziell halpen, wie kjennen oba uk aum Woakj gonen un selfst Dinja doonen, toom mea Seelen fa dän Harn jewennen. Wiels wie weeten, de Tiet es kort un daut doa noch väl Oabeit to doonen es opp de Welt. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.